الله يضربه هبل فيها هبل بتشن هبل شيء. قلت اخويا كيف. قوات سوریه دموکراتیک بردوام dikin. اسرع بسرعة اسرع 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 يلا راست وامسكنا مقابلي وامسكنا. يلا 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 اسلح بسرعة. اسرع ولاد اسرع ولاد يلا صعب الشرط صعب الشرط. القوات تطلب منهم الاستسلام، القوات تطلب منهم الاستسلام. نزعلم نزعلم. هاي على ذيك. 12 çete hate kuştin. û du kes me girtin ya em nizanin ka me de roket û bîsving çi bêje hemû tê de bû. Roket û qilêş yani bîsving û qilêş giştî. Giştî di vir de bû. Tayşê hat. Ev di vir de çatışma kirin lê bes nizam heval vir de lê. Ji derve hatine êriş kirin. Ê teqemeniyê. Teqemeniyê. Hate me wî wir lê da. Ev erebe anîn ev erebe medenî ye. Hêzên Ewlekariya Hundirîn dest bi operasyona paqijkirina Hey El Zuhur dikin û ku çeteyên DAIŞ niha di wan taxa de di wê taxê de taybet xwe veşartin ew grûpê ku êrîş kirin reviyan niha xwe li wir kirine. Hê jî hêza hate Kurd û Kurdistanê. Bûyereke gelekî xeter û bi gef e li ser deverê taybet ku çeteyên DAIŞ yên êrîş kirin bi çekên giran jî êrîş kirin. Ji xwe niha girtîgeh jêr kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de ye.